Deskompenndro. Ar meurvorioù hag un arvorioù. C'hwec'h kevandir se war an douar. Get Europa, Asia, Oceania, Amerika, Afrika hag Antartika. Gouzout zo eo 5 marvor. Indes, Atlantel, Abask, Arctica, Antarctica. Dek a trivdenn gore at ar bed zo eo an meurvorioù pe morioù. Ur Strasbourg ar el zisparti kevandirioù, elkan e Gibraltar, a zisparti ar evandir Europa hag Afrika. Met er ontrel, d'overvor ar el bout dispartiet, bet ur vandenn douar strir, ur stris douare, el in Panama. Ar mat den ar el sevel ur hanol, evit kecht hag ein d'overvor pe d'over, el in Canal Suez. Eri an de, trivdenn hag ar vogant bedel, zo e chom a red anterkan kilomet d'or ar man. Un arvorekadur e ar phénomènement. Un arvorioù a sachendud hag un emerarioù ekonomiket hag evit transformet un arbenezon. Kalvout bezon eno industriel o porcel, zip, get a bep sortaoù zadurioù kimiek, eoulmen, termenbao, kenverseo. Ar zip evit enporset hag esporset danvezo dioz, petrol, ouarn hag alagan, kasal gant distri divent. Evit goulit plas evit savot saveno, dir ar mor a bet brasat ar port. Tresurmede un arvorioù get a bep seurt kerioù koronkain a aed un arvor get eui kempennoù dudioù. Savadurioù uel, letioù cheur, kazineuioù a zo aed ar pourbenba hag un rien. Un arvor ur glad douar ezañ hag ema e kreiz d'al un durel padus et dazont.